Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz. Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan Sodex Fuarı'ndan sesleniyoruz. Aksan Şömine firmasına konuk olduk ve firmamızın sahibi Sayın Müslim Başar ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim. Merhaba. Fuardayız ve gerçekten muhteşem bir kalabalığı ağırladık. Günün ilk saatleri bitmek üzere. Diyorum ki nasıl geçti fuar? Mutlu muyuz? Mutluyuz. Teşekkür ederiz. Harika bir fuar. Güzel geçiyor. Süpersiniz. Şık bir fuar. Süpersiniz. Burada 1987'lere dayanan keyifli bir geçmiş var ve yılların tecrübesinin standta yerini alışı aslında. Geçen koca yıllar içerisinde kalitenizden ödün vermeden bizlerle oldunuz. Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun. İlk yıllarda başlayan koşturmaca hemen hemen son 15 yıldır ithalatçı firma olmanın ayrıcalığını bizlere yansıtıyor. Yani tabiri caizse sizler yorulmayın, sizler adına yorulan bir firmanız var diyerek şömine sektörüyle alakalı en iyi, en güzel modelleri Türkiye'ye taşımışsınız. Evet. Anlatalım mı biraz ne yapıyoruz, neler, hangi modeller var? Ağırlıklı olarak odun, yani katı yakılabilen odunlardan hem şömine, soba, yeni trend olan pelet sobalarını satmaktayız. Aynı zamanda katları ısıtabileceğimiz kat kalorifer tarzında şöminelerimiz, sobalarımız ve pelet sobalarımız var. Şöminenin tüm çeşitlerini bulabileceğimiz adres, aksan şömine diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Süpersiniz. Bütün yani en kaliteli, en güzel ürünleri bizden temin edebilirsiniz. Süper. Evinizde rahatlıkça kullanabiliriz. Evet, peki efendim burada bireysel anlamda da alışveriş yapabiliyor muyuz sizden? Tabii. Hem bireysel olarak hem de toptan olarak. Kurumsal anlamda. Evet. Burada o zaman gönül rahatlığıyla diyoruz ki ister bir tane, ister bin tane. Çünkü çok kuvvetli depomuz var bizim. Evet, aynen. Süper. Bütün ürünleri stoklarda, aynı zamanda şöminelerin bütün aksesuarlarını ve yedek parçalarını da bizden bulabilirsiniz. Süpersiniz. Buradan şunu anlıyorum ki sattığımız ürünün arkasındayız diyorsunuz. Evet, gerek yedek parça demirlerine, gerek bakım onarımlarında bir ola kadar yakınız tüm Türkiye'ye. Aynen. Süpersiniz. Burada gerçekten saymaya çalıştık. O kadar fazla çeşit var ki burada çeşitliliğin adresi de demek istiyorum şömine anlamında aksan için. Yılların kolay kazanılmadığını gözlemliyoruz. 1987-2017 geçen koca 30 yıl var ve 30 yıllık tecrübe standta yerini aldı. Evet. Süper. Hedefler neler peki Müslüm Bey ileriye yönelik? Neler düşünüyoruz? Hedefimiz şimdi Türkiye'de insanlar daha ucuz, daha ekonomik olarak nasıl isteyebiliriz? Onların peşindeyiz şu anda. O sektörün, o teknolojiyi Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz. Süpersiniz. Bizler adına yorulduğunuz için, en iyi, en güzeli bulma savaşınız için sonsuz teşekkürler ediyoruz. Tabii ki bu bir ekip işi. Kuvvetli bir kadronuzun varlığını biliyoruz. Ar-Ge grubunuz var ve birlikte bunları, modelleri bizlere sunup satışına vesile oluyorsunuz. Ve ben diliyorum ki nice 30 yıllar boyu değişmeyen kaliteniz ve gülen yüzünüz bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim. Saygılar bizden. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan Sodex Fuarı'ndan Aksan Şömine firmasına teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olması dileğiyle sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.